yes-wen akk ar taddart n Ssaḥel. Ad wen-d-iniɣ tameɣra-agi d ayen igerrzen. Aṭas n ṣṣeḥḥa ṣṣḥab taddart-agi, ɣef wayen akk xedmen. Ncallah tudrin akk ad xedment akka. Ad d-awin timusniwin, ad d-awin, ad tekcem lefhama iqerray lɛibad. Ncallah d ayen ad d-yawin akk i tmurt n Lezzayer lehna akked ṣṣeḥḥa. Nekkini aql-i-d usiɣ, nekk ad qeddmeɣ iman-iw, usiɣ-d i Tegzirt. Usiɣ-d déjà yiwen ubrid. Yeɛjeb-iyi lḥal, aql-i uɣaleɣ-d ass-agi. Ass-agi waqila d ass aneggaru, ncallah mačči d ass aneggaru. Ncallah d ass amezwaru. Ad d-iniɣ ayen lɣaci n taddart-agi, aṭas n ṣṣeḥḥa, aṭas n ṣṣeḥḥa, aṭas n ṣṣeḥḥa. D lɛibad lɛali, qublen-aɣ-d akken ilaq. Nufa-d taddart am irgazen, am tilawin, imusnawen, wid yeɣran, wid ur neɣri ara, d ayen igerrzen. D ayen igerrzen, acu ad wen-d-iniɣ, aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Ncallah ad yezzuɣ Rebbi leɛmer i d-ixedmen tameɣra-agi akk, ncallah. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa.